lungdamna laisiangtho John alian somni lekhat aneu khatpan somleli chang to khit changin Tiberius Borgeya anu zuite kyanga Yesu akilang ki hi ama hi bangin hongkilang hi Simon Peter Didymus kichi Thomas Galilea gam kanan khomi Nathanael Zebedi tapa tele adang nu zuite ni awmu hi Simon Peter in amaute kyang bengting in ka kwanting hi achi le amaute in ko zong kong zui ding u hi achi u hi to chain amaute paihya in gun kwang sunga atwang u hi a hi hangin to zan ton tungin bangma aman ke u hi jing sang tungin gun ke ya Yesu dinga a hi hangin nu zuite in Jesu a hi lam na thelo hi to chain Yesu in amaute kyanga katate o masa khat beng nei lo na hi u hiam achi hi amaute in Yesu kyanga kaman ke u hi chi in adong ke ku hi Yesu in amaute kyanga gun kwang taklama na nge nu payun to hi le nga sa na man ding u hi achi hi to bang in amaute in nge na payu le nga sa tampi o ka hi chang in ngen akai to zo ke u hi to chang Yesu it nung zui pa in pita kyanga topa hi hi achi hi topa hi achi Simon Peter in azak chang in apon silin hangyam chile ama apon siloin agwak tang in awom hi tui sunga adyang khe pa hi ngahi zong in adang nu zuite in tui ge to ki gamla lo tong zani bek ki har a hi manin ngasa adim ngen kai komin kun kwang azuyu hi amaute leila katunu chang in meyam le atunga ngasa ki hangle khomun amu hi Yesu namaute kyanga tua nanga samatte u tom hongla un achi hi to hi chang in gun kwang tunga Simon Peter ka to in ngasa alian zale som ngale thum to adim ngen leila ka akai to hi to zai na tam hangin ngen ki kek lo hi Yesu namaute kyanga no te hong pai un la zingan ne un achi hi tuin to ba a hi lam anu zui pi te in athiu changin nang kwa na hi hiam chin kwa mai in adong ngam ke u hi Yesu hong pai in khomul le nga sa la in amau te apia hi in Yesu sina pana tho ki khit anu zui te kyanga akila athum veina hi in to pa lungdamna laisiangtho hi Kristo to pa on atunga phanna ta hen